dole, ajde, dole. Za pas, tako. Hodi, tavija po mjestu. Evo, vidi ga. Daj ga, Jurić, udri ga, ubi ga. Ubio ga. Nije me ubio. Dole, ruši kola malo, rade me pobiru si dole. Pobiri. Ubi ga, Mario. To da gondao na YouTube-u ti vidio. Ko je sada glavni, reci mu. Daj, čaki. Ja ga izakširao. Ko ga izakširao? Dobro.